Chioma Chef Chi, she don resume her wifey duties. As this trendy video wey we see so, when Chef Chi come dey cook for kitchen, as usual na Israel DMW come dey praise am, dey praise am. Israel DMW let us know say Chef Chi say she dey very beautiful, she get good character. On top of that, she still sabi cook. Hey, na wow, Israel no go kpai us with laughter. I know say Israel dey very, very funny. Anybody wey e concern Davido, Israel dey like to praise that person. Yeah, im dey praise Davido 247. Im don include Chef Chi join now o. Hey, na wow, this love is sweet o. And to come crown it all, na so Davido come write for im own verified Instagram page for im stories. E come talk say, "No worry, her hand strong." This one na when e share the same food wey Chef Chi come dey cook. Hey, no be small thing o. This love is really, really sweet. Make una no forget say tomorrow na Ifeanyi birthday. Ifeanyi will be 3 years old tomorrow. Who know whether na the food na dem dey prepare down so. Ha, the food e really look yummy o, e look delicious. And Israel, hey, e dey do im duty. You know say one of Israel duty na to dey hail Davido and im family. Yes, e dey do am from im heart because of say im really, really love Davido and all im family member. Yeah, we know say Israel na Davido logistic manager, na that one be im main duty. But Israel don add another duty join am, which is im continuous praises and love for Davido. Yeah, e dey show im loyalty through praises. E dey sing Davido song. Yeah. So im don drop this video for us. So e let us know say Chef Chi na the greatest chef of our time. Na wow, the food really look yummy. Davido also share this food for im Instagram story. This love is sweet, yo. Well, tomorrow na Ifeanyi birthday. We know say we go see enough of all the beautiful, beautiful video of Ifeanyi and Davido with Chioma. Yeah, and we are just waiting patiently for the beautiful, beautiful video that they are going to share. Wey you do sabi cook, you can cook very well, and you have good character. You get good character, you have good character, and you sabi cook. Thank you. Eh? Ó pọ̀. Yes.